je m'entraîne كي قلنا souligne l'auxiliaire et encadre le participe passé ياك غنسطرو على l'auxiliaire وغندورو نكادريو ونديرو اطار على le participe passé. Nous avons remporté le prix Nobel. حنا جبنا جائزة نوبل ياك. souligne l'auxiliaire. فين هو l'auxiliaire عندنا هنا هو avant. هذا l'auxiliaire avoir. Et encadre le participe passé. Le participe passé هو remporté. ياك. Ils sont entrés à la Sorbonne. هما دخلوا للسوربون لجامعة السوربون ياك. فين هو l'auxiliaire هنا هو sont. C'est l'auxiliaire être. Entrer. هيا entrer. هيا elle s'accorde. زدنا لها الاس ديال البلوريال. Tu as travaillé dur. يعني تخدمتي بزاف. Tu as. هذا هو l'auxiliaire. Travailler c'est le participe passé. هنا قالك complète avec les sujets qui convient. غادي تكمل بالفاعل المناسب. A remplacé ton ami à l'université. يعني عوضتي صديق ديالك في الجامعة. هذه A. هذا شنو هو l'auxiliaire avoir. J'ai tu as. Tu هي اللي كنقولوا معها as. Tu as. يعني tu as remplacé. Avant assister à la conférence. ياك. Avant حضرنا المؤتمر du Marie Curie ou a expliqué sa découverte اللي شرحات فيه الاختراع ديالها. Avant هذا l'auxiliaire avoir. Avant ONS كنديروها مع nous. Nous avons هنا خصنا نكونوا حافظين l'auxiliaire être et avoir. Nous avons assisté à la conférence de Marie Curie où a expliqué sa découverte اللي شرحات فيه هي. دونك هنا هذا البرونو غادي يعود على ماري. هي و اي و ماري راه سي elle est féminin donc elle. ou elle اللي شرحات فيه الاختراع ديالها. هنا écrit ces phrases au passé composé يعني كتب هاد الجمل في الماضي المركب. Pierre arrive à Paris. يعني بيير يصل إلى باريس. حنا نديروها في الماضي وصل. بيير نديرو بعدا أول حاجة لو سوجي نكتبوه ياك. موراها غنشوفو لوكسيليير être ولا avoir وعاد نزيدو لو بارتيسيب باسي ياك. بيير حنا كنقولو arrivé ولا est arrivé. arrivé كيتصرف مع être ياك. Pierre est arrivé ياك à Paris. وصل في الماضي. ماري épouse بيير كوري يعني ماري تزوجت ببيير كوري. ماري هذا غنصرفوه مع l'auxiliaire avoir a épousé ياك. a épousé بيير كوري تزوجت ببيير كوري. Pierre et Marie Curie isolent le radium. يعني بيير ومرتو ماري كوري isolent le radium يعني عزلوا الراديوم. عزلوه على باقي العناصر الأخرى. هنا عندنا لو سوجي بلوريال ياك. عندنا بيير et ماري. يعني لوكسيليير غادي يكون حتى هو مصرف في يعني في troisième personne ديال بلوريال. بيير et ماري بحال الا ما بغيناش نديرو بيير et ماري شنو غنديرو il ياك. il avec s. ils ont isolé le radium. شتي هنا واخا بيير اي ماري راه عندنا الجمع اون ايزولي ما درنا لهاش الاس ديال بلوريال. علاش؟ لحقاش مصرف كما ديجا شفنا مصرف مع افوار ولي فيرب اللي كيتصرفوا مع افوار اي نو ساكورد با صافي. مي لي فيرب او باسي كومبوزي يعني دير هاد الافعال هادو كي سون انتر بارونتيز او باسي كومبوزي. tu لو فيرب بريباري طون تيكست يعني انت حضرت النص ديالك. tu ياك غنديرو لو بارتيسيب avoir
plutôt l'auxiliaire avoir. Tu as préparé. ياك ton texte أنت حضرت نصك. Elle multipliait, le verbe multiplier, ses expériences. هي ضاعفت التجارب ديالها. ياك elle غنديرو elle a multiplié. ياك multiplier. لا multiplier قلنا participe passé. Le accent. C'est expériences. Les expériences هما التجارب. Grâce à cela وبفضل هذا elle, le verbe arriver, a un résultat وبهذا وصلت إلى نتيجة اللي بغات. ياك grâce à cela elle est قلنا arriver كيتصرف مع être. elle est arrivée. هنا شنو غادي نديرو؟ هنا خصكم تلاحظوا معايا arriver غنخليوها pardon غنخليوها هكا ولا elle s'accorde. bien sûr elle s'accorde avec le sujet elle féminin. conjugué هذا le verbe arriver elle est conjugué avec l'auxiliaire être donc elle s'accorde. شنو غنزيدو ال e ديال الفيمينا un résultat. شتي هنايا ما درناش لاكور ياك كما كتشوفوا درنا غير او وحده او اكسون. واخا هنا عندنا فيمينا علاش لحقاش عندنا لوكسيليير افوار ما كيتاكورداش مع هنا. quand vous parlez de votre découverte le public écoutez. يعني من تكلمتوا نتوما على الاختراع ديالكم الجمهور كان كيتصنت كيسمع. quand vous نديرو avoir vous avez parlé vous هذا avoir avec vous vous avez parlé. ياك هنا ما درناش الاس ديال بلوريال لحقاش هنا عندنا لوكسيليير avoir. ديما كنعاود نذكركم غير باش تزيدوا تعقلوا عليها. ياك le public de votre découverte plutôt نقص شويه من الصوت découverte. ياك من كنتو كتعاودوا لنا على الاكتشاف ديالكم لو بوبليك écouter à écouter. هنا je m'évalue complète les phrases avec le pronom personnel qui convient. يعني كمل الجمل بالضمير المناسب. عندنا avant acheter un billet pour visiter le monument. يعني شرينا واحد التذكرة باش نزورو المآثر ولا المعلمة. هنا avant ONS donc nous avons. ياك nous avons acheté. B avait apprécié la conférence de Marie Curie. يعني أنتم أعجبتم ولا أعجبتم بالملتقى ولا المؤتمر اللي دارت ماري كوري. avait شنو غنديرو vous avez n'ont pas arrêté leur recherche موقفوش البحث ديالهم. ONT donc غادي يكون عندنا un sujet pluriel ils avec S ils n'ont pas arrêté leur recherche. قال conjugue les verbes au passé composé aux personnes demandées. عطينا des verbes ou des personnes حنا خصنا نصرفوا الفعل. ياك le verbe monter nous avons monté. هنا قلنا monter nous avons monté هنا صرفناه مع avoir. ياك قالك lorsqu'il ملي كيكون le verbe monter suivi d'un COD ملي كيكون متبوع بان complément d'objet direct يعني كيتصرف مع ان verbe transitif يعني يحتاج ولا متعدي يحتاج الى مفعول به كنصرفوه مع avoir. ونقدروا كذلك نصرفوه مع être lorsqu'il يعني ملي كيكون conjugué avec un verbe intransitif. ياك نقدروا نصرفوه مع être ولا مع avoir. نقدروا نقولوا nous avons monté ولا nous sommes montés.
ياك nous sommes montés بحال دابا avoir c'est un verbe transitif ياك nous sommes montés بحال دابا الا كانوا هنايا هاي هادي ان هي نو في القاعدة دايريننا monter lorsqu'il est conjugué avec un verbe transitif ou suivi d'un COD قلنا COD شنو هو complément d'objet direct كنصرفوه مع avoir lorsqu'il est suivi d'un COD ملي ما كيكونش متبوع بان complément d'objet direct كنصرفوه مع être ياك كيكون être c'est un verbe intransitif ياك بحال دابا مثلا je suis فوقاش نقول je suis monté طلعت في شي حاجه je suis monté dans le bus هنا ما كنقولش j'ai monté dans le bus je suis monté انا طلعت ياك nous avons monté هنا حنا بحال دابا nous avons monté شي حاجه دونك هنا محتاجين ان سي او دي ياك nous avons monté la côte nous avons monté la côte هنا سي عندنا ان سي او دي غنصرفوه مع avoir هنا ما عندناش ان سي او دي غنصرفوه مع être nous sommes montés dans le bus صافي la même chose pour vous نقدروا نقولوا vous avez monté ياك نقدروا vous êtes monté هنا درت او الا كان نو فيهم الفيمينا صافي vous êtes monté il a monté là il est monté صافي يقدر نصرفوه مع avoir إلا كان suivi d'un COD نقدروا نصرفوه مع être إلا كان le verbe conjugué avec un verbe intransitif ياك chercher je في le passé j'ai cherché هنا كنحيدو الاخر الاو j'ai cherché tu هنا إلا كانت بنت اللي هنايا avoir il ne s'accorde pas صافي tu as cherché أنت بحثت elles ont cherché هنايا elles واخا ال ما غاديش نديرو الاس علاش حيتاش مصرف مع لوكسيليير avoir صافي وصلنا لا فان د لا سيونس نتمنى تكونوا فهمتوا ياك على بروشين سيونس ان شاء الله بالتوفيق للجميع